Régi Velsi templom, a Velsi történelem. Mario Zumimal. Dyna ni, dyma Clwyf Fan Sant. Yr rhan eglwys wedi adeiladu yn ôl 1220. Mae pawb yn deud, hwn yn eglwys sydd o'r ynys neu o Seagate. Iawn te, symud allan. Och Duw, ti'n gweld hyn mor tenger. Morion erys tenger idfon. Jól, Ynys Maiagis Templom Gwefan.